niam txiv laus niam txiv rov ua me nyuam yaus. Yog li cas thaum kuv tus kheej nyuam qhuav hnov lo lus ntawm no, kuv tsis nkag siab, kuv xav hais tias ua li cas niam txiv laus xwb lawv ho yuav rov ua me nyuam yaus. Kuv tig mus ntsia ib ncig cov niam txiv, ua li cas lawv laus zuj zus xwb lawv twb tsis ua me nyuam yaus li. Los rau tom qab no kuv mam li nkag siab lo lus no hais tias laus ua me nyuam yaus yog li cas. Niam txiv laus ces niam txiv yuav pib tsis da dej, yuav pib muaj ntxhiab tsw phem, yuav pib tsis nyiam huv, yuav pib tsis tu tus kheej, yuav pib nrog me nyuam yaus ua si, kov av zaum av, tej tsoos tsho khub tsuas los av li, los niam txiv yuav tsis quav ntsej txog lawm. Thaum tej me nyuam muaj khoom noj los ntau zaus niam txiv cia li nrog me nyuam noj, nrog me nyuam sib txeeb. Ntau zaus niam txiv txeeb tsis tau, me nyuam nqa khiav lawm, me nyuam tsis kam pub rau niam txiv noj. Niam txiv tseem los qhia rau yus tus ua tub ua nyab, ua ntxhais ua vauv hais tias neb tus me nyuam tsis pub qhob noom rau kuv noj. Thaum zoo li no peb cov yog tub yog nyab, yog ntxhais yog vauv, peb yuav pom hais tias ua li cas peb niam tus uas yug peb, peb txiv tus uas yug peb, nws zoo tsis txawv li peb cov me nyuam, nws coj thooj li peb cov me nyuam uas peb yug, cia li ua rau peb txoj kev hwm niam txiv tsuag thiab tsawg zuj zus. Yus hais lus rau yus cov me nyuam li cas, ces yus cia li hais li ntawd rau yus niam yus txiv. Yus nthe yus cov me nyuam li cas, yus cia li nthe yus niam yus txiv li ntawd. Yus cem yus cov me nyuam li cas, yus cia li cem yus niam yus txiv li ntawd. Vim rau qhov yus niam yus txiv uas yug yus thiab yus cov me nyuam uas yus yug nyob ua ib ke, coj ib yam, xav ib yam, hais lus ib yam. Tab sis peb cov uas yog tub nyab ntxhais vauv xav qhia rau peb sawv daws paub hais tias qhov uas niam txiv zoo li ntawd tsis yog nws xav xav zoo li ntawd, tab sis twb yog nws lub hlwb, nws lub zog, nws lub cev nqaij daim tawv hloov pauv mus thiaj li ua rau nws zoo tau li ntawd. Txawm yus niam yus txiv coj ib yam li yus cov me nyuam los nws tsis xav kom yus cem nws ib yam li yus cem yus cov me nyuam. Txawm niam txiv coj ib yam li yus cov me nyuam uas yus yug los xij, niam txiv yeej xav kom yus hwm thiab saib taus niam txiv, muab niam txiv tso rau qhov chaw siab. Qhov twg niam txiv tsis nkag siab, hais niam txiv tsis hnov lawm, yuav tau ua zoo qhia, ua zoo hais, txhob nthe, txhob cem, txhob yws. Vim rau qhov peb cov uas yog tub nyab ntxhais vauv, peb yeej txeev ua me nyuam yaus rau niam txiv tu los tib yam nkaus li ntawd thiab. Niam txiv ua siab ntev, hais tsis hnov los hais tag hais dua, qhia tsis yuav los qhia tas qhia dua. Niam txiv ua siab ntev rau yus tshaj plaws li. Yog li ntawd hnub no, hwm koj niam koj txiv, txawm nws laus nws rov qab coj ib yam li cov me nyuam yaus, thooj li koj cov me nyuam lawm los xij, nws yeej tseem xav kom koj hwm thiab saib taus nws mus txog hnub tsis muaj nws. Cia kuv xaus los ntawm Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Efexaus tshooj 6 nqe 1 txog nqe 2 hais li no: Cov me nyuam, nej yuav tsum mloog nej niam nej txiv lus, thiaj raws li tus Tswv txoj kev cai. Vajtswv txoj kev cai qhia hais tias nej yuav tsum hwm nej niam nej txiv. No yog ob nqi Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Efexaus tshooj 6 nqe 1 txog nqe 2. Tsis yog yus niam yus txiv thiaj xav kom yus ua me nyuam hwm nws xwb, tab txawm Vajtswv tus uas tsim 100 tsav yam los nws yeej xav kom yus hwm yus niam yus txiv thiab saib taus niam txiv thiab. Zaj uas kuv coj los tham muaj lub ntsiab lus hais tias niam txiv laus niam txiv rov ua me nyuam yaus yog li cas los xaus li no xwb, ua tsaug ntau.